بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين رب زدنا علما نافعا ورزقنا فهما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم اهدي قومنا بهداك اهدنا واهدهم إلى صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والعارفين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا واجعلنا وزيرا من أهلنا واتباعنا وسلطاننا وأوليك ونبيك أرحم الراحمين اللهم سلم ألسنتنا عن سمق الكلام ونقطع الفتاوى اللهم افتح علينا فتوح العارفين والحمد لله رب العالمين الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام ثم إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين وقدم شرعهم wali arwah ummatil mu'minin wa ahli baiti rasul itarati rasul li dhurriyati rasul khulafa rasyidin sayyidina abi bakrin wa umar wa uthman wa ali wa sayyidina hasan wa husain wa mima fatimah az-zahra al-batul wali sayyidi ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa tabi'in wa atba'in tabi'in wa misani wa middin alihi wa ridha rahmah thumma ila ruhi jamil ulama al-amilin wal fuqaha wal muhaddithin wal qurun wal mufassirin wa sadatin sufiyatil muhaqqiqin makanu wa ila arwahi a'immatil arba'ati mujtahidin al-imam Abu Hanifah wal-imam Malik bin Anas wal-imam Muhammad bin Idris al-Syafi'i wal-imam Ahmad bin Hanbal wa ila hadrati sultanil awliya sayyidina syekh Muhyiddin Abdul Qadir al-Jilani wa syekh Abdul Hasan al-Shadil wa syekh Bahaiddin al-Nakshbandi wa syekh Julani al-Baghdadi wal-imam al-Rabbani wa syekh Ahmad Kabir al-Rifa'i wal-imam Ibn Mashis wal-imam al-Sanusi والإمام إبراهيم الدسوقي والإمام ابن العربي وإلى حضرة جميع أئمة أهل الحديث الإمام بخاري والإمام مسلم والإمام أبي داود والإمام الترمذي والإمام النسائي والإمام ابن ماجه والإمام بيهقي والإمام الحاكم الطبراني والإمام الديلامي والإمام ابن حبان والإمام الذهبي والإمام الزدين بن عبد السلام والإمام الرافعي والإمام النووي والإمام ابن حجر العسقلاني والإمام نور الدين علي الهيثمي والإمام جلال الدين السيوطي والإمام ابن حجر الهيثمي ولسائر أئمة الإسلام ولجميع مشايخنا من أهل سلسلة طريقة النقشبندية العلية خصوصا الإمام طريقة وحجة الخالق والشيخ بن النقشبندي محمد بن الوسيل البخاري والشيخ عبد الخالق الجولاني والشيخ عبد الله فايز الجستاني والسلطان الأول الشيخ محمد العظيم القاني والقطب المتصرف السيد الشريف محمد الشام القباني والأستاذ الأستاذ والسادة الصديقين ولأولياء التسعة في بلد الجاوي خصوصا لحضرة السلطان الأولياء في زمنه السيد الشريف هداية الله الحسيني الشربوني ولحضرة السيد الشريف عبد الرحمن القادر الحسني الشربوني وإلى حضرة السيد الشريف حسن الدين قرة العين كراوة وإلى حضرة السيد الشريف حسن الدين البنتني الحسيني ولسائر ولي ولاتين الذين كانوا في إندونيسيا وخصوصا لحضرة سيد الإمام عبد مناف الحسني محمود ولي المحمود ولحضرة سيد الإمام السيد أحمد زكريا بن محمد الشريف الحسني ولحضرة سيد الشريف توقس محمد منصور مهاجي أمير الكريم الحسيني
ولا روح سيد الشريف محمد الحسن بن سيد الشريف أحمد زكريا الحسني وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وخالاتنا وأقربائنا وأحبائنا ولجميع أهلنا ولا روح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمات خصوصا إلى روح إلى حضرته وأصولهم وفروعهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعتهم في الدين والدنيا والآخرة لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم رسول الله برسابدا من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويثبت الجهل. Di antara tanda-tanda kiamat, syaratnya terjadi kiamat, yaitu ayyur fa'al ilmu, akan dihilangkannya, diangkatnya ilmu dari muka bumi, wa yathbutal jahlu, dan ditetapkannya kebodohan atau tersebarnya kebodohan. Hadis ini diriwayatkan di dalam Sahihul Bukhari, juga di dalam Sahih Muslim. Di dalam riwayat yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna baina yadayi as-sa'ati la ayyaman yanzilu fiha al-jahlu wa yarfa'u fiha al-'ilmu." Inna baina yadayi as-sa'ati, sesungguhnya menjelang datangnya kiamat, la ayyaman, pasti akan ada beberapa hari, yanzilu fiha al-jahlu, yang mana kebodohan akan turun, wa yarfa'u fiha al-ilmu, dan ilmu akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadza fi sahih al-Bukhari. Dalam riwayat yang lain dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, di dalam Sahih Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, يتقارب الزمان ويقبض العلم وتظهر الفتن ويلقى الشح ويكثر الهرج. Zaman ini saling bergantian dan akan terus silih berganti, mendekat semasa demi semasa menuju kiamat. Wa yuqbadul ilmu, dan ilmu akan dicabut oleh Allah dari muka bumi. Wa talharul fitanu, dan akan bermunculan berbagai macam kerusakan. Fitnah itu keburukan, kerusakan yang bertentangan dengan syariat. Segala sesuatu yang tidak dikehendaki oleh syariat. وَيُلْقَشُّحُ, dan kebakhilan akan dilemparkan ke dalam hati setiap manusia. وَيَكْثُرُ الْهَرَجُ, dan akan banyak pembunuhan menjelang akhir zaman. هَذَا فِي صُحِيحِ مُسْلِمِ. Imam Ibn Battal, beliau berkata bahwa semua yang terkandung dalam hadis ini termasuk tanda-tanda kiamat, yang bahkan di zaman beliau sudah berkata
ini sudah kita saksikan. Di zaman Imam Ibnu Battal saja beliau menyaksikan keadaan seperti ini, tanda-tanda kiamat, apalagi kita di zaman yang jauh dari masa kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan semakin berkurang, semakin berganti zaman, tapi tanda-tanda kiamat semakin bermunculan. Di antaranya pasar-pasar sudah tidak ada lagi ramainya, suara ramainya tuh nggak ada. Maksudnya bagaimana? Sekarang sudah berganti pasar itu menjadi e-commerce. Laman jual beli online, pasarnya sudah online, pasarnya sudah digital. Kalau di pasar yang fisik kita bisa saksikan orang bisa tawar-menawar, suara berisik di pasar, memang itu terjadi sejak zaman dulu, di zaman Rasul juga seperti itu. Tapi justru heningnya pasar itu menandakan menjelang kiamat. Pasar tradisional sudah mulai tergerus zaman, beralih menjadi mall. Di mall orang mungkin sulit untuk tawar-menawar karena harganya sudah dipatok dengan label, sehingga hanya ramai dengan hilir mudik saja, tidak lagi ramai dengan tawar-menawar. Tapi kini sekarang mall pun menjadi sepi, bahkan banyak mall yang tutup karena pasarnya berubah menjadi pasar digital. Yang ketika pasar digital itu sudah marak, di situ tidak perlu lagi tawar-menawar karena kita bisa membandingkan harga dari barang yang serupa dari penjual yang berbeda-beda. Kita pasti akan memilih harga yang kompetitif. Tanpa harus tawar-menawar, kita tinggal cari di mesin pencarian dengan kata kunci tertentu barang yang ingin kita cari, muncullah barang yang dipasarkan, yang dijual oleh berbagai penjual dengan harga yang berbeda-beda. Kita tinggal mencari harga yang paling murah. Tidak perlu rame-rame lagi, tidak perlu keluar rumah lagi. Sekarang seperti itu. Tapi kenyamanan model ini justru salah satu tanda munculnya atau mendekatnya kita dengan zaman akan terjadinya kiamat. Pembunuhan, kita lihat di pemberitaan-pemberitaan, di media massa, di medsos, pembunuhan banyak sekali di mana-mana. Bahkan hanya karena hal yang sepele, seseorang bisa membunuh temannya sendiri, bahkan keluarganya pun dibunuh. Bahkan saat ini, bukan hanya orang yang tidak mengerti agama, tapi orang yang seolah-olah berada di lingkungan yang agamis pun tak sedikit di antara mereka yang melakukan tindakan itu, atau setidaknya ada upaya untuk melakukan pembunuhan. Bahkan yang akan dibunuhnya juga orang yang berilmu lagi. Akhir zaman seperti itu. Seolah-olah nyawa itu sudah tidak berharga. Dicabutnya ilmu terjadi karena apa? Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau menegaskan, innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibadi. Sesungguhnya Allah tidak mencabut ilmu begitu saja dari hamba-hambanya. Dari otak manusia dicabut, diambil, ditarik. Bukan begitu cara mengambil ilmu dari muka bumi. Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama.
Akan tetapi cara Allah mencabut ilmu dari muka bumi dengan cara mewafatkan para ulama. Hatta idza lam yabqa aliman, sehingga ketika Allah tidak menyisakan lagi orang alim, atau orang alim sangat susah kita temukan di muka bumi, jika itu sudah terjadi, ittakhadanna suruusan juhalan, maka manusia akan mengangkat orang-orang bodoh sebagai pemimpinnya. Manusia akan mengangkat orang-orang bodoh sebagai rujukannya. Manusia akan mengangkat orang-orang bodoh sebagai gurunya. Manusia akan mengangkat orang-orang bodoh sebagai muftinya. Sehingga fasu'ilu fa'aftau bighari ilmin, ketika orang-orang seperti itu yang dijadikan pemimpinnya ditanya, maka akan berfatwa tanpa landasan ilmu yang benar. Ada menantu boleh menikahi mantan mertua. Kacau. Kemudian judi burung dihalalkan. Kemudian sholat tahiyatul masjid saat khotib sedang khutbah dan masih jauh dari takbiratul ihram, sholat Jumat, ada yang mengharamkan. Sedangkan orang-orang yang alim tidak dipedulikan. Kalau umat sudah meninggalkan para ulama, umat ini sudah tidak peduli dari siapa mereka mengambil ilmu dan mempelajari agamanya, maka niscaya yang akan tampil menjadi rujukan di tengah-tengah masyarakat adalah orang-orang bodoh tapi berpakaian bak seperti ulama. Pakaiannya itu menghipnotis orang-orang awam, mengkamuflase kebodohannya, tapi dianggap ulama. Baca kitab tulisan Arab dari kiri ke kanan, dan semacamnya model-model seperti itu. Kemudian yang banyak berdusta, kalau mereka yang dijadikan rujukan banyak berdusta demi meneguhkan kelompok atau keluarganya, dengan sadar diri telah berdusta, telah membuat retorika dan propaganda untuk mengelabui umat, ketika dijadikan sebagai rujukan, sebagai pimpinan, fadallu wa adallu, maka orang-orang itu akan menjadi sesat dan menyesatkan orang lain. Banyak orang yang bukan ahli fatwa tapi berfatwa. Orang yang belum pantas berfatwa tapi berfatwa di tengah-tengah masyarakat. Sehingga di dalam satu riwayat hadis, orang-orang seperti itu disebut dengan ruwaibidah. Siapa ruwaibidah itu, kata para sahabat, ketika Rasulullah SAW menyebutkan bahwa akan datang suatu zaman, sinuna khadda'atun, sinuna, sinuna khadda'atun, tahun-tahun penuh tipu daya. Dalam riwayatnya sinuna khadda'atin, intinya tahun-tahun penuh tipu daya. Ya'ti 'alan nasi, akan datang hal itu kepada manusia, yang mana yusaddaqu fiha al-kadhib, orang yang banyak berdusta, tukang bohong, dianggap jujur, dibenarkan. Wa yukadzabu fiha as-sadiqu, tapi orang yang jujur, yang benar, sesuai dengan syariah, sesuai dengan ilmu, itu justru malah dianggap bohong atau tidak dipercaya, dianggap pendusta. Orang-orang yang benar-benar menggunakan ilmu syariat dengan benar dianggap pendusta, tapi orang yang hanya menggunakan dongeng-dongeng kepalsuan itu dianggap orang terpercaya, dianggap orang yang benar. Wa yu'tamanu fihal kha'inu, orang yang khianat di zaman itu akan dianggap orang yang amanah. Wa yukhawwanu fihal aminu,
sedangkan orang yang amanah dianggap khianat. Wa yaquluna ruwaibidhatu, dan ruwaibidhah akan banyak berbicara pada tahun-tahun itu, pada masa-masa itu. Qalu, para sahabat bertanya, wa mar ruwaibidhatu ya Rasulullah, apa itu yang dimaksud dengan ruwaibidhah ya Rasulullah? Qala Rasulullah menjawab, as-safih alladzina yatakallamu fi amril ammati, yaitu orang-orang yang bodoh dan buruk akhlaknya, yang mana mereka banyak berbicara, berfatwa di tengah-tengah umat. Tahun-tahun itu kita sudah merasakannya. Jangan-jangan kita hidup di masa itu, karena sudah nampak, kita saksikan ciri-ciri yang telah disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kalau orang-orang yang demikian dijadikan rujukan, fadallu wa adallu, kata Rasul, maka mereka akan menjadi sesat dan menyesatkan orang lain. Di dalam riwayat yang lain, masih dalam Sahihul Bukhari, ada tambahan kalimat wayang kusul amalu, dan di zaman itu akan berkurangnya pengamalan ilmu. Pengamalan syariat itu akan berkurang di zaman menjelang kiamat. Berhati-hatilah. Jadi apapun pengakuannya, siapapun orangnya, maka timbanglah dengan syariat. Sebagaimana Imam Syafi'i beliau berkata, jangan menimbang seseorang itu karena dia bisa terbang, jangan menimbang seseorang karena bisa berjalan di atas air, tapi timbanglah seseorang, kedekatan seorang dengan Allah, dengan Al-Quran dan Sunnah Rasul, dengan syariat. Kalau menurut syariat salah, jangan diikuti. Begitu saja, udah simpel. Kalau ada orang ngaku-ngaku wali tapi keluar dari syariat, jangan diikuti. Atau bahkan ada orang ngaku-ngaku wali kemudian merendahkan para fuqaha, para ulama, merendahkan para fuqaha. Fuqaha itu lebih daripada ulama, karena fuqaha pasti ulama, tapi ulama belum tentu mencapai derajat faqih. Ya alim, tapi belum tentu faqih, tapi orang faqih pasti alim. Jangan anggap fuqaha itu lebih rendah dari wali, karena orang-orang yang diangkat menjadi walinya Allah dari kalangan fuqaha, mereka akan menempati derajat-derajat kewalian yang sangat tinggi. Ada orang-orang awam, orang bodoh menjadi wali, banyak. Ada. Tapi karena apa? Karena mereka mengikuti irsyadatnya fuqaha. Tanpa mengikuti irsyadatnya fuqaha, bimbingan-bimbingannya para fuqaha, tidak mungkin mereka mencapai derajat kewalian. Tapi meskipun mereka orang bodoh, jika mengikuti irsyadatnya fuqaha, mereka bisa mencapai derajat kewalian. Sehingga Imam Syafi'i berkata, in lam yakunil fuqaha'ul 'alimuna al-'amiluna bi'ulumihim awliya Allah, falaysa lillahi waliyun. Jika tidak ada satu pun seorang yang faqih, yang alim, yang mengamalkan ilmunya, dijadikan oleh Allah menjadi walinya Allah, maka tidak akan ada orang selainnya yang akan menjadi wali. Maka Allah tidak akan mengangkat kewalian dari seorang pun. Tidak akan ada satu orang pun yang diangkat jadi wali kalau tidak ada satu pun fuqaha yang dijadikan walinya Allah. Jadi yang lebih berhak untuk menjadi seorang aulia adalah fuqaha'ul 'alimuna wa 'amila bi ulumihim. Maka para fuqaha yang alim, yang mengamalkan ilmunya, ketika diangkat derajatnya menjadi wali, maka derajat kewaliannya sangat tinggi. Jangan anggap para fuqaha ada di bawah, lebih rendah daripada para aulia.
Sultanul Aulia, orang-orang faqih seperti Hadratu Syekh As-Sayyid As-Syarif Muhammad Nazim Al-Haqqani Qaddasallahu Sirrah. Kemudian Sultanul Aulia As-Sayyid As-Syarif Abdul Qadir Al-Jilani Qaddasallahu Sirrah. Kemudian As-Sayyid As-Syarif Abi Hasan As-Syadzili Qaddasallahu Sirrah. As-Sayyid Syekh Bahaiddin An-Naqsyabandi Qaddasallahu Sirrah. Itu adalah fuqaha. Jadi guru kami mengatakan kalau ada orang mengaku-ngaku bertorikoh dengan torikoh beliau, torikoh Syekh Abdul Qadir, torikoh Syekh Bahauddin, torikoh Syekh Abi Hasan Asyadzili, akan tetapi keluar dari syariat, tidak mengamalkan syariat, maka mereka pendusta, bohong, penipu. Karena para a'immatut thariqah itu adalah fuqaha. Para imam-imam ahli thariqah itu adalah fuqaha. Jadi kalau menyelisihi syariat maka tidak sejalan dengan a'immatut thariqah.